Azul, azul, bonjour. Aql-aɣ ṣṣbeḥ n wass n lǧemɛa, 27 mars 2026. Aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka tettwalim. Neffeɣ-d di tẓallit n lefjer. Bac kan ad d-nawi kan lḥala akkit dagini. Normalement, lḥala très bien. Ass-agi, normalement, nufa-d tebzeg lqaɛa cwiya. Meɛna, normalement, ur yettili ara ugeffur, ad ttilin des averses, mais semmeḍ lḥal akka tura, semmeḍ lḥal dagini i temdint n Tizi Uzzu. Semmeḍ lḥal ciṭuḥ. Neffeɣ-d ad nelḥu ciṭuḥ, d lɛali tikli n tṣebḥit. Umbeɛd ad nuɣal ad neqqim. Voilà. Hadi hiya. Ata ijeǧǧigen, les pots imeqqranen. Tecbeḥ, le centre-ville yecbeḥ. Yecbeḥ mliḥ. Ça scintille, hein. Donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, nniɣ-awen semmeḍ lḥal. Iḍelli déjà tameddit yella usemmiḍ. Yeɣli-d yiwen ubeḥri, abeḥri d amecṭuḥ, meɛna yewwi-d yid-s tesmeḍ. Semmeḍ, semmeḍ lḥal. Donc, voilà, aql-aɣ i Tizi Uzzu. Aql-aɣ di Tizi Uzzu, nusa-d ad neḥyu lefḥul i d-yeǧǧa Ǧerǧer. Ad sen-nseggem asefru, yiwen ur ten-tettu, JSK ad tt-id-ncekker. Justement, JSK yewwi-d awal di tɣamsa, yewwi-d awal Sayd Musa. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna, iban akken belli Sayd Musa ur yeqbil ara la méthode de gestion akken i d-tewwi la nouvelle direction. Azul, wid d-ikecmen akkit dagini. La Schneider, lɛeslama-k, bonjour. Aql-i leḥḥuɣ, donc ur ttwaliɣ ara les commentaires-nni. Mais de temps à autre, ad nxeẓer. Nwala il y a un avis de décès dagini, mi iɛedda d aqdim. Aql-aɣ rrif n l'artisanat. Aql-aɣ rrif n l'artisanat. L'artisanat, wagi mi qqaren l'artisanat, parce que tella une structure de l'artisanat dagini. La structure de l'artisanat. Hat, tagi l'artisanat. Attan l'artisanat. Semman-as umkan-agi s yisem n l'artisanat, parce que tella la maison de l'artisanat dagi. Tura bnan tayeḍ, ɛla kulli ḥal. Bnan tayeḍ. Mais mazal-itt c'est une structure de l'artisanat. Ass-agi d ass n lǧemɛa, ur yeqwa ara lɣaci deg ubrid. Nna-yas ad d-nawi awal. Nniɣ-awen, Sayd Musa, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, i d-yehder. Tamezwarut, yenna-d nekk, je suis pas demandeur d'emploi. Lmeɛna-s, ça ne l'intéresse pas ad yuɣal directeur technique sportif. Tis snat, yenna-d ur iwufeq ara la manière amek la direction n la JSK yebɣan ad recruter, un DTS. D acu, kul yiwen, win yebɣan ad yepostuli, ilaq ad d-yawi dossier-ines, ad s-smeḥsen, ad wali d acu le projet sportif ara d-yawi. Donc, yenna-yak, ayakini leɛmer-is ẓriɣ. Même di, hata wakini, tettwalim-d aɣrum-akini, aɣrum-aki d yiwen ixeddmen une boulangerie, mkul ṣṣbeḥ yettawi-d annect-akini. Mkul ṣṣbeḥ yettawi-d aɣrum-akini, yettak-it baṭel. Win yebɣan ad yawi, ad d-iruḥ ad yawi. Hata. Mkul ṣṣbeḥ, aṭas n wid i d-yettruḥun, ttawin aɣrum baṭel. Yettṣeddiq-iten mkul ṣṣbeḥ. Mkul ṣṣbeḥ yettṣeddiq aɣrum-akini. Tura akka ciṭuḥ ad d-ruḥen wid yebɣan ad awin aɣrum, ad refden aɣrum normal. Hadi hiya. Rrif la boucherie-akini, dakini. Daki mkul ṣṣbeḥ yettaǧǧa-t daki, yettaǧǧa akkagi ayennat, lxebz. Umbeɛd ttawin-t, ttawin-t, win yebɣan ad yawi, ad yawi. C'est gratuit. D aṣeddeq i t-yettṣeddiq. C'est une boulangerie i d-icebba Rebbi. Ufiɣ-d leɛbad ttruḥun ttawin dakini, ayen ttawin, ttawin aɣrum. Hata. S-ifk Rebbi, ncallah ad yerbeḥ fell-as. C'est une bonne chose. Yettṣeddiq kul ṣṣbeḥ, mi ara ifak, mi ara yexdem, ad d-issufeɣ lxebz, yettawi-d ar dihina, win yebɣan ad yerfed, ad yerfed, ad t-yawi. Akka i t-id-ufiɣ, ufiɣ-d acḥal dihina xeddmen aya, ttawin akkagi. Il y a de bonnes traditions i d-snulfuyen kra dagi temdint n Tizi Wezzu. Donc, ad nkemmel awal ɣef wayen i d-yenna Saïd Moussa, yenna-ak tamezwarut, il n'est pas demandeur d'emploi, tis snat, yenna-ak la méthode de recrutement akini, par dossier, d-tawiḍ dossier, yenna-ak leɛmer i tt-ẓriɣ di les clubs européens, yenna-ak un club européen, président du club européen, ad yessibli abɛaḍ, yebɣa ad t-id-yawi, ad s-yini ya ad nehder, ad msefhamen, ad s-yefk ttawilat, ad s-yini ad tuɣaleḍ directeur sportif. Yenna-ak mi wakini ad qeddmen plusieurs, ad qeddmen les dossiers-nsen, yenna-ak wakini leɛmer i tt-sliɣ. Yenna-ak les clubs européens, jamais yeḍra-d wayakini. Voilà d acu d-yenna Moussa Saïb. U yerna yenna-d tura yiwen ad d-iruḥ, ad s-xedmen un entretien d'embauche. Yenna-ak win ara s-ixedmen l'entretien d'embauche-nni, ilaq ad yili yessen xir n winna ara d-irekruti akken. Meɛna-s yenna-ak, fhem ya lfahem. Hata tura amek, deg wacu i yemxalaf Saïd Moussa de la nouvelle direction de la JSK. Yewwi-d aṭas n leḥwayeǧ, yenna-ak tamsalt n Zimbabwe. Tamsalt n Zimbabwe, yenna-ak astixer amek i t-staxren, ur ilaq ara ad d-yeḍru akken. Staxren-t i les vestiaires, i s-yenna Ɛadel Buǧiǧa, yenna-as tfuk la mission-inek. Mbeɛd netta yerfa lqecc-is, iruḥ azekka-nni ɣer Lalman. Yenna-ak la manière-nni ur ilaq ara ad d-yili la JSK. Hata, Ɛadel Buǧiǧa, donc, ɛla ḥsab-is yeɣleḍ la manière amek i limogin Joseph Zimbauer, Yusef Jean, Yusef, Joseph, Yusef, Joseph Zimbauer. Yewwi-d yeɛni ɣef les vedettes n la JSK, yenna-ak ttawin-d akkagi les joueurs yettwaxlaṣen mliḥ, am la JSK, am trebbuyaɛ nniḍen. Yenna-ak amer d lebɣi, amer d lebɣi, mačči akkagi. Amer d lebɣi, amek i s-qqaren, amer d lebɣi, mačči akka ara d-yeḍru. Ilaq, amek i s-qqaren, wagi d apuṭu. D apuṭu. Voilà, bac kan yiwen tahdayt-nni iɛedda-d rrif-nneɣ, ur bɣiɣ ara ad t-id-ṣewwreɣ. Ur éviter zeɛfen ara fell-aneɣ. Alors, nniɣ-awen, yeɛni, Zimuɣur, amer d lebɣi, asmi akken i kan i texṣer la JSK dihin di Maṣer, yenna-yak ass-nni kan déjà ilaq ad as-stixren. Lmatch-nni anda d-texṣer 4-1, wi le but-nni n la JSK, c'est un Égyptien i t-id-yewwin, yenna-yak amer d lebɣi, imir ara s-stixren, axaṭer les résultats ttbinen, ils sont catastrophiques. Donc, imi ttbinen les résultats catastrophiques, ɛeddaɣ-d une zone, ɛeddaɣ-d rrif lqahwa, bɣiɣ ad ṣewwreɣ wid yellan dihin. Ruḥ azekka tura mi t-id-yeffeɣ. Yeffeɣ yiwen yezmer ad k-yerkeḍ. Mais maɛlic. Aql-aɣ nɛedda-d ssalamat. Wakini d ssinima Ǧurǧura. Hata ssinima Ǧurǧura, amek i yeqqel. Yecbeḥ, mais la clôture akka s-xedmen akka, wallah ma twulem. Wallah ma twulem. Amer lebɣi ur tt-xeddmen ara. Alors, nniɣ-awen, ini-as, ayen yeɛnan le recrutement des joueurs-nni yettwaxlaṣen mliḥ, ama i la JSK, ama i trebbuyaɛ nniḍen, yenna-yak amer d lebɣi ur d-yettili ara wayen-nni. Yenna-yak amer d lebɣi, comme la JSK, amer d lebɣi ad tecɣel d la formation. La formation des jeunes, ad ten-tessali ciṭuḥ ciṭuḥ, ad uɣalen de grands joueurs, ya, ayen ata. Voilà, grosso modo, d acu d-yenna Saïd Moussa. Aṭas tufa, tzemrem ad tkecmem ar weɣmis compétition, i PDF-nni i d-itteffɣen, c'est-à-dire la version papier. Tzemrem ad tafem, tzemrem diɣen ad tafem l'entretien akk-ya. Tzemrem ad tafem. Donc, www.compétition, www.competition.competition.dz. Ad nwali dagini les avis de décès akini. Il y a un avis de décès dagini. C'est la famille Wacher. Iḍelli, ttwanḍelli iḍelli. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, la famille Wacher. Wacher Rabeḥ, yewweḍ leɛfu Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà. Dagi ttafficin les avis de décès, les avis de décès, dagi temdint n Tizi Uzzu. Semmeḍ lḥal, il est à 10 degrés. 10 degrés, akkagi tura. Ad ken-awiɣ ad twalim la rue de la Paix. Ma ur tt-tessinem ara, ad tt-tissinem. Wagi d abrid yettawin arma d lycée Ɛmiruc. Abrid n Buxalfa. Voilà. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ ṣṣbeḥ. Ama semmeḍ lḥal, ama yeḥma lḥal. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Ha-t-an le cinéma Ǧurǧura. Cinéma Ǧurǧura. Wagi cinéma Ǧurǧura. Xedmen-as-id une clôture un peu bizarre. Nekk ur yi-teɛǧib ara, ɛla kulli ḥal, balak imḍebbren teɛǧeb-asen, nekk ur yi-teɛǧib ara. La clôture-akini ur tesɛi ara akk lmeɛna. Tura. Ha-tt-an cinéma Ǧurǧura. Cinéma Ǧurǧura. Malheureusement, mi xedmen la clôture-akini, zik ttɣiman yimdanen deg winat-akini. Zik tella lqahwa dakini. Zik ttɣiman daki yimdanen. Yiwet ubeḥri, ayen. Cinéma Ǧurǧura. Tagi d cinéma Ǧurǧura. Tagi la rue de la Paix. Ha-tt-an la rue de la Paix. Ma ur tt-tessinem ara. Tagi la rue de la Paix. Ha-tt-an, ẓriɣ acḥal ssaɛa tura. Ad tili 6 wac. Ass-agi d ass n lǧemɛa, ixuṣ lɣaci. Ulac lɣaci. Mazal ur d-kkren ara, ḥaca nekkni i d-yekkren. Voilà. Ha-tt-an la rue de la Paix. La rue de la Paix. Llan kra, ils sont curieux. Ma walan yiwen akka yettṣewwir, bɣan ad ẓren. Yekkaṭ akini d acu yettṣewwir akkagi. Acḥal d yiwen ad as-iniɣ ayen i yi-iɛeǧben. Mais il y a des gens, ils sont curieux, qui disent, wihin walaɣ-t, walaɣ-t dihin yettxezzir-iyi-d déjà, ba iruḥ ad iḍewwer-d akk ddunit, yebɣa ad iyi-d-iwali d acu i ttṣewwireɣ, d acu i xeddmeɣ. Atan yebɣa ad igarri dihin, neɣ ad d-yuɣal d asawen, ad iḥreq sens interdit. Ama d nekk i d-ittabaɛen, neɣ yeɛreq-as ubrid, neɣ ur d-tuqiɛ ara, ɛla kulli ḥal. Voilà. Nuɣal arma d centre-ville. Ha-tt-a. Tagi la rue de la Paix. Nxeddem-d détour, nḍewwer-d. Ad nruḥ akka saki pour éviter winna. Ad ten-éviter. Ad nelḥu. Alors, akka. Les gens, ils sont curieux. Neẓra. Winna, balak, il a le temps. Ad yecɣel yid-i. C'est malheureux, hein. Curiosité est un vilain défaut. Akka qqaren imezwura. Imezwura akka qqaren. C'est un vilain défaut. Yak ulac wejjini. Mais iruḥ ad iẓer, ad iruḥ. D acu? Tizi Uzzu. Bousalou. Voilà. Aṭas i iruḥen, aql kecmen did-neɣ. Tagara atan ad ruḥen. La pharmacie. Ad tt-id-ṣewwreɣ. La pharmacie. Et puis c'est une pharmacie. Ass-agi ma yebɣa Rebbi ad rriɣ ɣer Ḥerruza. Ma ufiɣ amek ad rriɣ ɣer Ḥerruza. Ma ur tumɣ ara lḥal, ma yeffeɣ-d ciṭuḥ yiṭij. Llan isigna ɛla kulli ḥal. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ilaq ad ṣubbeɣ akka, axaṭer mulac ad dérangiɣ wid ara d-mlileɣ dagini. Wid ara d-mlileɣ dagini, kra n leɛbad, ad ɛeddiɣ ɣer tama-yin, mbeɛd ad xeẓreɣ. Voilà. Ata ujardin 17 octobre. Yecbeḥ ɛla kulli ḥal. Xedmen-as ijeǧǧigen mi ruḥen merra. Zewqent ɛla kulli ḥal. Ma ijeǧǧigen-nni ruḥen akk-is. Atan lǧameɛ, lǧameɛ centre-ville. Muḥemmed Crif Ɛebbas, wazir lmujahidin, i t-ifetḥen le 19 di lqaɛda, 17 octobre 2011. En 2011 i t-qeɛden akka cwiya akkit. Voilà. Atni izem. Din asxun kecment. Aql-aɣ deg centre-ville. Akka, ad wen-iniɣ, Ass amerbuḥ, merci la balade i d-tekkam yid-i. Ad ruḥeɣ ad kemmleɣ ciṭuḥ n yiḍes i tṣebḥit akkin. Voilà, semmeḍ lḥal, ad wen-iniɣ tanemmirt. Ar tufat. Ad d-nemlal tameddit. Tameddit. Ay, ḥwan-d lɣaci-agi. Ad d-nemlil tameddit. Atan wihin d ayen, at le jardin du 1er novembre, le square du 1er novembre. Nniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.